Tugot, ti napalabas. Napalabas. Sana kaya't da Ruben ken Lindon ang maisagmak nila kay Ignas iti iraraut da. Iso pinagbati dalangan da ito iti balay ni Bakat Ansing. Iti daytamot lagun daway, kabayatan ti panagdalyasa at dadayana ken Celia ngagturong iti restaurant. Nadlaw ni Dayana ti mangsursurot a kotse kadakwada. Iso pinartakan na tinagpataray. Iti saan nga amo ni Dayana, da Ruben ken Lindon tinang surot kadakwada. Gaputa kayat ni Ruben ang makita ti balasang sakbay ti iraraut da. Sinaneb ni Hepe da Lindon ken Ruben ngem napay da ito'y amang patay iti dua. Kabayatan na, agmaymaysa ni Dayana iti restaurant ididimteng ni Hepe. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Imbaglakit din taing may kami diti restaurant ka ni Manang Celia. At ugayam ti rumbang nga si kaswag. Diana, Ha? Hepe? Oh, apay anak laat ka nakakita kanyak. Pasensya kan, Hepe. Jack namin nadlaw ti asidag mo kanyak. Pasensya kan no naglaat ka. Anya ti masapul mo kanyak, Hepe. Apay nga imay ka dito restaurant. Umayak mangan. Kumusta kan, Diana? Okay laeng. O sige, mangkita kan iti pagtugawam. Ta mga yabak iti waiter ang mga sikasukan ka. Agyaman anak, Diana. Nyamsak ba ang mga anak? Kaya't ka kumapay ako sa Rita. No, okay lang ka. Ha? Please, Diana. Napatag namin, tibagakan ka. Kunak man no da pagsaritaan ta, Hepe. Apay akit kitaan nakmatlatan. Pasensya kan, Diana. Nakayawan lang amin iti kinapintas mo. Anya? Nagasat ni Ruben akaya nayat mo. Kaputad da amin rin kan katigalad ti babae. Asap-sapulan ti may sa lalaki. Hepe, Nagpintas ken nagbagnang ka. Ore asino a lalaki. Tarigagayan na ka. Gapu iti kinalibnos mo. no awanen ti ibagampay kanyak, Hepe. Ituloy kon ti araramidak dito yung restaurant. Please, Diana. Ikan na kumapay ti kundaway ko ang makisaritakan ka. Hepe, Amom, Diana. Mabalin ka tulungan may papaniti kaso ni Ruben. ha? No laki di ka nakitigundaway ko ang makisaritakan ka. Tulungan ka amang sapol kin ni Ruben. Senyorita, saan nga taan ni Hepe tinang surot kada taitay iti kalsada nga agturong dito restaurant? Saan, Manang Celia? Nalabaga ako titi ng surot itay kadat ha. Anya ti imbagakan ka ni Hepe? Kaya't nakano at tulungan amang sapul kan ni Ruben. Anya? Saan laaday tati imbaga na kanyak, Manang Celia? Tulungan na kanupay ni Ruben maipapan iti kaso na. Senyorita, Ngam, saan ka basta mamati kadag iti ibagbagana? Kasano ko maamatulungan na ni Ruben iti kaso na? Kan apay akayat nakatulungan amang sapul kan ni Ruben. senyorita, Napukaw ti panagtalag ko kan ni Hebe. Idi imbaga na nga agkapsat da Ruben kan Lindon. ha? Kasano ko mga agkapsat dagiti mortal nga kabusor. Isuan narigat apat dyan dagiti ibagbaga ni Hebe. Husto laang ti inaramid mo, senyorita. Saan ka basta agtalag ka ni Hepe? Wen manang, nadidigra akon iti kalabas. Saan akon abasta mamatilatan. Nasken nga agbalinak anasirib.
Kan patsak nga agkita kamin tumatlaang kan ni Ruben. Ada ka di pa ipaaramid mo kanyak, senyorita? Awanan, manang salya. Mabalintang ti agsubli ijay dagus da Tata Ignas. Wan, senyorita. Oh, apay anagsan na ay ka? Ada ka di parikot? Awan? Simkan lang amin iti isip ko ni Ruben. Senyorita, Tilang pagyamana kita. Saanin amang ririribok ni Lindon? Nabayagan asan ang nagpakita. nasaya at mat no saanan nga agpakpakita dayjay nga awanan bain. Nalabit nga agbutangan ka ni Ruben. Lalabit akasta, manang salya. Amo kami ni Lindon nga ano po ni Ruben. Iso asaanan arumrumwar. Sapay la kuma, taag na nayonan asaanan amang riribok pay dayjay alindon. Naunag ti pang panunutan, Manong Lindon. Apay ka di. Sayang ti iraraot ta kumay ti grupo ni Fortesa. Nabulilyaso, gapo kin hepe. Sana bale? At ang tupay sa bale agon daway, Manong. Magagara naklaunay amang parmak iti dayja a Fortesa. Ipalakam kumet kan kuha na dagiti sakit nga inararamid na kanyak. Pinagbalinak at takas atawa. Gumay gayab-gab ti pungtot ko iti dayja a Fortesa. Manong, agpada talang iti marikrik na. Isu ti utak iti pan nakatay dagiti dadakkel ta. Adda na panhunot ko nga aramiden ta. Tapno makabalas ta kini Doña Dolores. Anya day ta? Appananta ti awanan bain a Doña Dolores. Aging ga amay balod. Panunutek no anya ti aramiden ta kini Doña Dolores, Ruben. Di kay agdarasudos, Lindon, Ruben. Saan ko maabara-bara ti desisyon nyo? Nang runa, kat nakaalerto ita dagiti otoridad. Ang kalignas. Sigurado na ipakaamon ni Hepe, tinapasamak nga engkwentro kadagiti kakadwana. Isu apalam miisin nyo pa iti sitwasyon. Wen, ang kalignas. Denggendak ko ma, Ruben, Lindon. Tinasirib aman nakigubat. Agpaliiw pa nga umuna iti aglawlaw. Sakbay ti panagtignay na. Wen, ang kalignas. Laglagi pan nyo, amay sa amaingal aman nakigubat na di agila nga amayo. Kas may sa nga agila. Agampayag pa'y nga umuna iti tangatang. Sakbay asip payutan na ti biktima na. Uncle. No kadagito'y agundaway. Sigurado ang nakasaganan ti grupo ni Fortesa. Urayan yu ang matuokan dagiti awanan bain. No kaano ti iraraot yu. Sa bagay, gusto ka, Uncle. Ado ti koneksyon ni Fortesa. Ha? Sigurado ang maamuan na dagiti riribok ang mapaspasamak iti aglawlaw. Aguray tayo manan iti umno a panawan nga iraraot yu. Kunakon kat nyagbutang metla dagiti awanan pain, arumaot iti mansyon. Honey. Pagkunaam, honey. Gaputaging kaita. Saan da pala nagtignay? Pakrot matlagayam darupen kan Lindon. Saan da maramid ti rumaot dito'y mansyon. Talaga met, honey. Kas makita met. Nagado dagiti buyot ko ang nakasagana iti anyaman na mapasamak. Nabibilag pa'y dagiti armas da. Wan, honey. Sabali lang dagiti buyot mo nga dayta aglawlaw ti mansyon. Sabali pa'y dagiti umay to agresponde. Iti kanito nga dagrarangat. Wen, honey. Nagbutengan dagiti awanan pain. Kaputasan dan nyagparparit na.
Senyorita, imawag itay ni Manang Ansing. Saan ka no pa'y ang makaawid ita dito'y dagos da Ignas? Apay ka no, manang. Ado pa'y kano tinaskan nga asikaswan na itirwar. Nang runa ti panang tulong na kanilyon iti pagbaludan. Kasta ka di? Wen, senyorita. Nakunana pa'y nga uray agbayad iti dakkel agatad. Basta makarwar lakit di iti pagbaludan nilyon. Nalaing at tumulong ni Ante Ansing. Kan, ado dagiti amamu na nga abogado. Nalabit nga inasitgan na amin ang ida. Nalabit akasta, senyorita. Urayin talatan ti panagsubli ni Ante Ansing dito'y dagus da Tata Ignas, Manang Celia. Kailiw kumatan, ti kinaman nagrabak na. Agpada ta, senyorita. Maikawa ak no jak mangag ti boses ni Manang Ansing. Lindon, da kayon ti makaamu dito'y balay ni Ansing. Agsubli akon ije enda Celia. Wan, Uncle Ignas. Agdalos kayo dito'y balay na. Kababain mat kan kuana, no makita naman ang anak karugrugit. Wan, Uncle. Nang runa iti Casillas, Lindon. Dalusan yu anaimbag. Wan, Uncle. Di tay ammo, no kaano nga umay manan dito'y ni Ansing. Isu nga agdalos kayo. Adto'y ti merienda, senyorita. Amok ka mabisin kan. Gaputa makumikom ka mga asikaso kadagiti papeles iti restaurant. Agyamanak, Manang Celia. Talaga ang mabisina kun. No dapay ka sa pulam, ibagamlaan kanya. Wan, Manang. Ne, adag tuk-tuk-tuk. Siya kun ti mangilukat itiri daw, senyorita. Celia, Ignas, si kamat gayam. Agyamanak ta nagawid kan. Sumrag kan. wan Celia. Tata Ignas. Kumusta? Kastoy latta, Diana. Pasensya kayo na, no italaang manan ang nagawidak. Ala, agtugaw ka pa Ignas. Apag iso, nagluto ak iti merienda. Rabiin, Celia. Ngam apay adi ka pa'y lamaturog. Kaya't ka pa'y ngamin akasarsarita, Ignas. Celia, Kunak no mabayag ka pa itinapanam. Kanayo nak nagdandanag. Diyak amo no anyan ti mapaspasamak kan ka itirwara. awan ti rumbang apagdanagam, Celia. Kanayo nak nga agan-anad para ken ka. Talaga, Ignas? Wan, Celia. Kailiw ka maten ang makita. Isuan nagawidak. Kasta ak matignas. Kanayo nak amailiw kan ka. No amumla kuma, Celia. Sigati pampanunutak. Kabayatan ti kaawan ko iti denam. Manumat alawas asa anak ang nagpakita ken ka. Agyaman ak iti dayta nga imbagam, Ignas. Si kamot ti kanayon ko pampanunutan. Tunggal ka nito malagлагip ka. Celia, inarakop nak. Arakupon ka iti nakairirot. Gaputa ay ayatan ka, Ignas. Ay ayatan kamat, Celia. Celia. Ignas. Kaya't ko ti rumwar asyaklaeng, Ruben. Anya? Rumor ka ita Arabi, manong? Wan, Asa dino ti papanan? at dalaan kayat ko Aristuten. Ibagam ko makanyak no niya ti pamplanom nga ramidan, manong Lindon. Di ka ko magtig na siksikalaan. Awan ti rumbang apagdanagam. Pagsayatam ti aramidek. Anya? Pagsaya ata kunan. Wen, Ruben. Daytoy ti tandanam. No addaman rumbang ama pabasol, gapo iti pan nakaibalod mo. Siyak dayjay. Anyat ka't masawan. Nagbalin ka, wanted. Gapo kada kami kini Doña Dolores. Makigasang gasatak, tapnula ang madalusan tinagan mo itilinteg. Manong Lindon. Ipatpatag ka akabsat ko. No saan agapo iti kalukwan mi kini Doña Dolores.
Saan ko maanariribok ti biyag mo ita? Ah. Da kami kini Doña Dolores tinang dadaal iti biyag mo. Nagsagaba ka, gapo ka da kami. Manong, Bayam adalusak tinagan mo. Babaan iti napanunot ko awagas. bigatan. Gamsaan pa nagsubli ni Manong Lindon. Sa dino nga tinapanan na. Rabi ipaylay di pimanaw. Agyaman nak. Gaputan na kaamiris na namin pinsan ni Manong Lindon. Anya tiwagas na tap na madalos ang tinagan ko. Kurang ti panang ilaw-law na kanyak. No anya talaga ti plan-plan mo na. Aldawan. Ngem saan pa'y laabim mangon da Tata Ignas kan manang selya. Sana bale. Siya kun ti agluto iti pagarmusaran mi. Rimwaran ni manang selya iti seledda kan ni Tata Ignas. Naimbag nagsapam, senyorita. Naimbag mo't ngagsapa manang selya. Pasensya ka no naladawak abimmangon. Kababain pa ikit din. Gaputa sa anak pa'y anakaluto iti pagarmusaran. Okay laang, manang. Kinapudno na. Mapanak ko man ijay kusina nga agluto iti kanan tayo. Ha? Mabiit lang nga rod, tagluto akong senyorita. Kaduan kan nga agluto, manang selya. Mapana ko ni tinang iparada kiti kotsek. Katagsubli ako ni Presinto. Nalpas mo Pepe. Sika! Anya ti mapasamak iti panagkita da Hepe, Ken Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, Ken Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.